Em ê herin adora re û derkevin ser rêya mezin. Köy yollarının durumu iyi değil abi. Köyün içerisi berbat. Mesela birinin ihtiyacı oldu mu arabayla götürmek zor oluyor. Öğrencilerimiz var. Köyün arabaları var. Görüyorsunuz hep çamur. Bunun daha önce de konuştuk. Allah razı olsun bu televizyoncular geldi. Konuştuk. Yine de söylüyoruz. Bizim köy içi özellikle yollarımızı yapmalarını istiyoruz. Yani bu zaruridir, ihtiyaçtır. Özellikle asfalt da bozuldu yani bunun yapılmasını istiyoruz. Arabalar bozuluyor, lastikleri patlıyor, vatandaş mağdur oluyor, yolda kalıyor. Hem köy içi hem ana cadde yapılmasını istiyoruz. Çağrı yapıyoruz belediyeye, karayollarına artık kimin sorumluluğuysa yapmalarını istiyoruz acilen. Ana yoldan köy yoluna kadar, evlere giden yollara kadar öncelikle çocuklar hani okula giden çocuklar çok mağdur. Araba giderse de o araba çamurda kalıyor birincisi. Köyün içindeki yollar yani hep bataklık, hep çamur, bir de hani bozulmuş şekilde. Kaç sefer başvuru yaptık ama kimse sesimizi duymuyor. Bu tak kar yağdı, ya kardan sonra yollar, ana yollar hep patladı. Çoğu araba gittiğinde tekerler patlıyor. Yani köy içinde ihtiyarlarımız var. Onlar da çok mağdur. Yolların olmadığı şekilde hani cami olsun, hastane olsun mağduruz. Bu mağduriyetimizi karşılamak istiyoruz. Sadece burası değil. Köyün arka tarafında da çoğu evlere yol yok. Çocuklar gelirse de saat 9'dan sonra 10'a kadar hani yetişemiyorlar. Sonra da bu mağduriyeti yaşıyoruz yani hani köy geneli. Kar yağışından sonra hani belediyenin yol açması çok zorluk çektik. Hani gelip açmadılar. Kendi imkanlarımızla yolları açtık. Sonra buz tuttu. O yollar patladı. Şu an gördüğünüz gibi yolların çoğu böyle. Hani bunlar normal değil yani. Şimdi hani bu mağduriyeti kim karşılar? Bir insan sesini duyduktan sonra niye gelmiyorlar? Yardımcı olmuyorlar. Belediye soruyoruz. Hani bir müddet bir tarih veriyorlar. O tarih geçiyor. Ta 2016'dan beri bu rezilliği çekiyoruz yani. Akşam inşallah geleceğiz. Yurtta kalıyor. Riya me 20 sal heye hin kijmara na mala kum kir û hewcê vir de em de herin belediye anha em de herin belediye Çinarê em dibên riya me tune dibên ere tamam em ê werin û nakin ji me re avay ji we vexuyayê rê nabe erebe nav mala de nukane herin gelek mal her nexweş tê hene ya talaq hene na xwe nagihîninê millet yani perişanî ya riya me wediyî nav mala bütün nabe. Mesela mele arabe oqlê hene gelek dûrin gelek malê me dûrin nagihênê erebe xwe nagihîn malê wan va ma zarokana bi halkî wertên rohey nayên dimînên bi vî hawî yani û em pir carî çûn belediye em ji belediye re dibên divê aydî büyük şehirine halbuki büyük şehir e grup yollarine wana rê dinane e grubane na mala aydî belediya Çinareyî mesela em jê re dibên nabên dibên em ê çêkin em ê werin û çê nakin ev bu du sal em diherin û tên û em dewamî diherin û tên em jê re dibên dibê em ê çêkin nabin em nakin fakat çê nakin berf li erdê bû zaten ev riya pir eva ana yol kemça xera kirin nehatin rê ve nekirin ewla xwe kemça lê xist nexweş hebûn millet diçû ihtiyacê wan hebû Diyarbekir kemça lê xist hema ser re çûn û binî de bûz girt. Paşê giş îcar rê xera bû ev büyük riya mezin ev ana yol giş xera bûyî zaten orta me va gundê dina de giş rabûne xera bûne yani wela xwe do kirê der bihatana wê rakira belkî wernebana. Kemçe re çêkir, kemçe ser re çûn, giş binî bûz girtin û ew bûza pê ve zeliqî ekçer bû, ranekirin û paşê xerab bû, giş teqiyan. Abi kekê min wele duruma rê halê me weva xuya dike. Zaten rê nabê û keşkê destê xwe bavê me jî tune. Em perîşan in. Zaten van rêyan gurek hinkî û xwarê de herin perîşan in. Vana can sê çar sal berê hukmê qereqolê yanê ji me re îdare kir. Riyê me berê nîvê navê gund nav gund yanê hîna soja jî nebûye. Em erebê xwe tînin virana disekinîn em torbê arvan ya welo ku ê şekir pîrek didin em pîrek didin ser piyê xwe em dibin mala de datînin. Na na berê berfê de jî awayî zaten berfê de tev diha berbat bû. Yanî gora ku av ra em lê mêze dike Ser hin ca pir baş e. Xwarê de mîsal mehelê nuh çêbûnê ne qûm çêbû hatî perîşanî. Em ne kani torbak arvan tenekak rûn em gundînin. Em ji bajêr tê em dinya ser sûyê xwe dibê erebê me cî de dimînin. Muracatê belediyê dikin kes li dewlet li me mîze nake yanî em dibê jî boş e. Me vay xwarê de bê yanî. Aha nîko Rusman Alcano zaten. Na na hem te avra misal nura qûm.